Muzıka o diil sade melodiya hem laflar. Kimär kerä türküsündä insan var nicä braksın kendi canın paycaazını, kendi kahırlarını, umudunu, bekim dä kendi dinini. Büün bizdä musaafirliktä adam, angısı istedi lafetmää sesleyicilärlän hem siiredicilärlän muzıka dilindä. Valeriy Kristev, türkücü, kompozitor, Gagauziyanın türkücüsü, avtor. Büün o teklif edecek kendi eni avtorluk türküsünü, angısı adlanêr "Polöt". Valeriy, sizi selämneerim hem dä sevinerim sizi enidän görmää bizim studiyamızda bir aradan sora. Hoş geldiniz. Saa olun. Büün teklif edeceniz bizim insana deyni kendi eni avtorluk türkünüzü, adlanêr "Polöt" rusça. Nicä duudu bu türkü hem dä ne bir impuls verdi bu türkünün peydalanmasına? Bän yazmadım çoktan kendimä türkü, yıldan zeedä oldu artık. Ölä tek diil çoktan, iki afta geçti ondan, o gündän. Te ölä nesä bana geldi bir duygu, deerim, ya deneyim yazmaa te bu lafları, aklıma geldi, te bu laflar ilkin aklıma geldi, yazdım onnarı. Sora da melodiya da, tam o gün melodiya da duudu Allahın yardımınnan. Da orada ettim biraz tekst başkaydı biraz, sora bän onu diiştirdim, avşama kadar diiştirdim, yaptım korrektirovka. Da bitki bekä kaldı bölä. Adını da braktım "Polöt", neçin ki, ani. Bän ilktän düşünärdim almaa ilk sayfanın, stroçkanın laflarını, sora deerim, hep bir lafını yapalım, bu sefer olsun, ko olsun "Polöt". Aha. Kendi türkünün adı "Polöt", nesä asoţiaţiya geliştirer bizä deyni, ölä mi? Bu serbestlik mi, bu bir kalkınmak yukarı mı, bu dinäm çekilmäk, nedir sizin maananızda? O te ölä bir düşünmeklär benim fikirimä geldi, üreemdän. Ani ne zamansa burada bu yaşamak bitecek, tez mi, geç mi, ama o gelecek onun bitkisi, sonu. Onda te var laflar oradan, неземной полёт, bän çekecäm, я начну свой неземной полёт. То есть ona bän isteerim sölemää, bän çıkacam karşı te ona, kimdän bän, kim verdi hepsini bana, yaşamayı da, canımı da, hepsini. Da çıkacek cuvaba Allahın önündä, angısından hepsi çekeder. Da onun için lääzım, pripevda ölä laflar, yalvarêrım Allaha, yardım etsin da bän üüreneyim sevgilää, dayanmaya, afetmeyä, paklanayım ürektän, ayaz sudan doyunca içeyim, da pak üreklän Allaha danışayım. Da davada kalsın az. Ani burada sökülsün çoyu momentlär, ani burada üürenmää lääzım doorulaa. Sizin çoyu türküleriniz, var nicä sölemää, ani hepsicii Allaha inanmaya adalêr bu türkülär. Bu türkü dä Bu da. Ölä. Allahı taşıyêr içindä. Ölä. Deyecez, taa dooru, siz içinizdä Allahın yaşayanı, türküyü genä yazdınız bu uurda. Ölä. Acaba ne soy duyguları bu türküdä yaşadêrsınız, ne isteersiniz etiştirmää insana bu tekstlän? O kadar diil insana, ne kadar bän kendi kendimä bu türküdä. Adadım da var ne sölemää, danışêrım da var ne sölemää. Ani te söleyim, ani hazırlanmaa lääzım. Davaya lääzım hazır olmaa. Dava olacek, isteer-istämeer olacek. O zaman teklif ederiz sizi bizim studiyamıza. Türküylän tanışalım. Konuşmamız mutlaka ondan sora ilerleyecek. Saa olun. "Polöt" türküsü, çalêr avtorluk türküsünü Valeriy Kristev. Пройдёт, скоро всё пройдёт. Я начну свой неземной полёт. Настанет скоро мой черёд, и я дам за всё отчёт. Любить бы научиться, от греха отмыться, врага простить да с братом помириться, воды живой напиться, да чтоб с пути не сбиться, и с чистым сердцем Богу помолиться. с чистым сердцем Богу помолиться. Пройдёт, скоро всё пройдёт, и судный день, и судный час придёт. Где бы ни был я, в аду или в раю, я эту песню всё же допою. Любить бы научиться, от греха отмыться, врагов простить, с родными примириться, воды живой напиться, да чтоб с пути не сбиться, с чистым сердцем Богу помолиться, с чистым сердцем Богу помолиться. Любить бы научиться, от греха отмыться, врагов простить, с родными примириться, воды живой напиться, да чтоб с пути не сбиться, и с чистым сердцем Богу помолиться, с чистым сердцем Богу помолиться, с чистым сердцем Богу помолиться, с чистым сердцем Богу помолиться. Saa olasınız, Valeriy, eni türkü için. Türküleriniz herzaman ölä bir uslu, nesä bir raatlık getirer içinä, gerçektän koyêr düşünmää. Kimi soruşlara, angılarını bekim dä savaşêrız, bekim uzakta tutmaa, ama onnar hep yaşêêrlar içimizdä. Sizä deyni inanmak Allaha, bu nedir? O hem paalı bir iş, hem önemli bir iş. Adam lääzım yaşarkan bu erdä, lääzım kursun Allahlan bir-birä danışmak, личные отношения. Ondan sora hepsi yavaş-yavaş olacek kendi erindä. Ayledä dä, eşinnän dä, uşaklarınnan da, dostlarlan da ölä, Allah verer sana dost ozaman. Ama ilk orada lääzım olsun Allahlan konuşmak. Bu dialogu Allahlan sıkça mı kurêrsınız canınızda? O diil lääzım bitsin, o lääzım herzaman olsun adamın üreendä. Gecä dä, gündüz uyanêrsan da, herkez srazu ilkin Allaha danışmaa lääzım. Var nicä sölemää, ani din o bir dayak kendi içinizdä. O ne tutêr sizi toprakta. Sade o tutêr. Er üzündä sade Allahın duhu, Allahın istedii benim için. Sade onun istedii olêr. Onsuz bizim saçlarımız da sayılı kafamızdan, biz onun sayısını bilmeeriz. Allah biler. Umutlarınızı sıkça mı baalêêrsınız Allahlan? Herzaman savaşêrım umutlanmaa sade Allaha. Var mı tekstta, türküdä "Polöt", ölä sıralar, angıları temel konêrlar bu türkünün temelinä, temelini kurêrlar, deyecez. Öncä sıradan sölediniz bir-iki sıracıkları, ama var mı taa ölä sıralar, angıları gerçektän te bu türkünün maanasını kurêrlar? Te imenno te o, te ani lääzım üürenmää bu dünnedä yaşarkan, üürenmää sevgilää, söledim, tabii ki, te için tekrar yapacez. Dayanmaya, paklanmaa günahtan, da pak üreklän danışmaa Allaha. Açan bu teksti yazardınız, taa çok yazardınız onu, ne içinizdä mi yaşêêrsınız, osa nesä istediniz insana da hep etiştirmää? Bekim söz sırası bir lafetmektä insannan mı, nesä temalar kalkınardılar taa. Ne sölemää, örnek gibi sölemää, var nicä ölä dä, no bän taa çok kendim içindä, ani duygular, ne, tölä bir istediklär kendimä deyni istedim Allahtan. Te onu bän yazdım oraya. Ani bilerim, ani Allah hererdä var. Te nicä psalmopevец David söleer, ani te indim ceendemä, sän orada da varsın. Aldım kanatlarımı alıp uçtum yukarı, orada da varsın. Yok neredä sendän saklanmaa. Onuştan Allahın önündä ikiyüzlülük geçmeer. Olmaz ölä iş yapmaa. Onuştan Allahın erkek olmaa te nicä varsın. Da yalvarmaa ona, ani te benim te o diil dooruluklarımı Allah alsın kendi elinä, kendi elinä doorultsun. Acıyacek beki, beki olacek te o operaţiya, nicä deerlär, kesip tä beki nasip aklanacek. No, lääzım olsun burada. Oraya kalmasın bişey. Var nicä sölemää, ani türkü "Polöt", o diil sade din uuruna da, diil sade din uuruna doorudulu bu tekst, ama onun için insan düşüner ilerideki yaşaması için. Onun için, bekim, kahırları nesoy var da, genä gelecektä onnar için düşüner, hepsi ileriyä dooru, dooru, dooru. Bilmeerim, kimdä ne asoţiaţiya olacek bu türkü seslärkän, no bu türkü yazarkan bän düşünärdim именно öbür yaşamayı, te açan burada bitecek, burada hepsi geçecek, kalacek sonuna. Da ondan sora ne olacek, te ötesi, te o, te bän «Я начну свой неземной полёт» yazêr orada, yazdım lafları. Именно çekedecäm benim uçmamı, diil erdeki uçmamı, ama ötesi. Te o düşünmeklär benim fikirimdä vardı, üreemdä vardılar. Diveç yaşamaya inanêrsınız mı? Diveç yaşamaya. İnanêrsınız? Belli ki. O hiç fikirimdän çıkmêêr benim. Oraya biz lääzım hazırlanalım. Siz diil sade türkücü olarak çıkêrsınız, ama hep nicä lafların, muzıkanın avtoru olarak. Sizä ne taa önemli yaradıcılıınızda, muzıka mı yazmaa, osa da tekstleri mi? Osa hepsi birleşer bir erä? Ne sizä söleyim, bän her kerä, nu, ilktän, особенно ilktän taa açan çekettim bän bu zanaatımı, bendä dayak gidärdi ilk sıradan laflara taa çok. Muzıka ölä, nicä olursa, bän kimärsi ilk bir-iki albumu sadecä gitara yazardım da o kadardı, ona da kalardı. Sora annadım, ani diil dooru bu da söz taki. Neçinki dünnedä var hertürlü insan da, var angısı taa yakın Allaha, var angısı taa uzak Allaha, var angısı hiç inanmêêr. Ama sän onu isteersin kimseyä seslettirmää, o lääzım birazcık ölä yapmaa onun kabını, yapmaa bir обложка gözäl olsun. Adamın kulaanı kesmesin, ama o gelsin ölä ii. Kabını, aha, kabını sölärkän muzıkasını mı söleersin? Muzıka tertibini, aranjirovka, da. Da te bitki bitkiyä, te şindi bakêrım, şindi çocuklar, te kim dostlar, tam evdä te uşaklar bu muzıkayı çok sevdilär hepsi. A bän sä bilmeerim, olmalı, всё ж таки var faydası onun da, var ii tarafı onun da, var ii tarafı bunun da. Главное, te grani geçmemää. Var bir grani, angısını diil lääzım geçmää. Muzıka da gözäl olarak o da islää. Vardır mı oldu ölä, ani deyecez bir melodiyanın kıpımnarı ya da kimi laflar, bekim sıracıklar türküdä var nicä önceki fikiri bütündän diiştirsin dä türkü başka türlü olsun, diil nicä ölä ilktän düşündüünüz? Var ölä oldu çok sıra. Te bu türküdä? Bunda da birazcık ölä bän nesä diiştirdim, o ilktän biraz onun kurumu biraz taa başkaydı. Sora ölä taa bir derincä bana kalsa. Daldım bän ölä taa derincä birazcık. Yazarkan mı bölä diişilmeklär olêr? Türkü yazdıktan sora bir şeylär dönersiniz, geeri diiştirersiniz, ne olêr? Nu, deyelim, yazarkan, zerä taa yazdıktan sora, demää, o уже artık hazır da çıkêr уже, nicä deyecez, insan üzünä. Yazarkan, nu, onun hepsi oldu bir gündä. Deyelim, saat 1 üülän zamanıydı, bän ölä içeri serin, sıcaktı dışarda artık. Girdim dä ölä aldım tek kalemnän bir buka kiyat yazdım. Denedim ölä, denedim bölä. Sora dedim, aldım enidän bir şeylär diiştirdim. Sora diiştirdim birkaç sayfa erindän. Da bitki bitkiyä te bölä bunda, te bu variantta durgundum. Olêr mı ölä, ani bulamêêrsınız te bir lafçıı, ani tam o fikiri başartsın, ya da bir temel laf gibi olsun. O da zor. Çok vakıt ölä sürter tekstleri, bir tarafa brakêrsınız, bulunca o lafı. Ölä, ölä olêr. Ölä dä olêr. Ölä olêr. En zor ne? Yazmaa melodiyayı mı, lafları mı, osa da işitmää onu, nicä insan kabletti bu bitkidä kompoziţiyayı? Zor bişey diil. Şölä dooru söleyecäm, bişey diil zor. Diil zor yazmaa lafları da, melodiya da. Var nezaman yazêrım ilktän lafları, sora melodiya, var nezaman olêr melodiya te kurulêr, ona görä yazêrım lafları. Ölä taa siirek olêr, no ölä dä olêr kimär sıra. Ama siz işitmää insanın, siz, имеется в виду критика, insanın laf, ne söleyecek insan türkü için, bu da bana artık diil zor bişey, bir iş. İnsan, herkezin örnää başka, ayırı. Bän te ne yapêrım, onu yapêrım. Kim sever, sevsin, kim sevmeer, bän yok nicä sevdireyim ona zoruna. Hristos da söledi, kim isteer kurtulmaa, al kendi stavrozunu, gel benim ardıma. O da kimsä gitmedi da tuttu yakasından çeksin ardına. Onun için bizä örnek bu, şölä hepsi lääzım olsun da. Sän yap ne yapêrsın. Da git ileri dooru, yavaşçık, yavaşçık. A oradan nicä gidecek, ölä gidecek. То есть bana deyni bu diil önemli. Polöt türküsünü bir kimsey sesledi mi, çaldınız mı ona bir kimsey? Sesledilär. İlk sıra evdekilär, nicä dä her kerä. Sora benim baçuka, angısında bän spääd olêrım her zaman, ona yollandırdım, o da dobro verdi. Sora te bir-iki dostuma, ayırı bir-iki kişi sadecä vardı onun arasında. Sölämeyecäm adlarını. Kimisini bilersiniz dä, kimisini bilmeersiniz dä. Onnara, sora aranjirovşçiklän te kim ne yapêr, ona yolladım. Dedim, bak, düşün, sana vereyim bir afta. Anca bir afta, 10 gün. Düşün, ne görersin, ne görmeersin bu türküdä. Ne instrumentlär, ne koyacez, ne işleyecez. Da geçti bukvalno bir gün, o bana telefon açêr. Deerim, sesleerim seni, dostum. Deer, te bilä, te bilä, te bilä, te bilä görerim. Deerim, bizim senin fikirlerimiz uymuş. Bän dä bilä görerim bunu. Ani orada bişey olmasın zeedä, лишний, nicä laf, rusça deerlär. Te bu kadar azdan, no olsun чистенько, pak hem dä açıklık, te ölä dä yavaşlık, uygunnuk, eni konu. Te ölä dä yaptık, Allahın yardımınnan. Valeriy, bu insannarın üzlerindä acaba ne soy emoţiyaları okudunuz, açan sesledilär türküleri? Türkü. Nu, çoyu beendi bunu, dedilär, bu bir eni, bir solukmuş gibi bu türkü. Именно что касаемо мелодии, именно muzıka için, aranjirovka için beendilär. Ani stil ayırıymış, diilmiş, nicä bän şindän yazarmışım, birisi ayırıymış öbürlerindän. Ne bunnardan bu şindiyä kadar vardı yazılı. Bekim dä bu yıl lääzımdı bir aralık olsun deyni, eni bir soluk alasınız da bölä bir türküylän çıkasınız. Belli ki bir iş. Ölä, ölä bän dä düşündüm, ani любой iştä lääzım almaa soluk, lääzım almaa biraz kendinä, dinnendirmää kendini biraz lääzım любой, herbir iştä. Da ozaman çekmää kendini bir tarafa, bakmaa bir taraftan, nicä sän şindän gittin, ne uurda sän bulunêrsın. Te o yapmaa birkaç исправление, gerkidän dä sora enidän eni kuvetlän başlamaa adımnamaa öteyä dooru. Türkülerinizi, angılarını bän sesledim, angılarını bilerim, onnar may sizin özel yaşamanızı açıklêêrlar. Var nicä sölemää, ani o yaratmalar, angılarını siz yazêrsınız, türkülär, onnar sizin avtobiografiyanız, sizin iç durumunuzu açıklayan kompoziţiyalar. Ne, var nicä olmalı, bän ne bileyim. Var nicä olmalı, ölä demäk. Bak, deyni orada var, dooru söleersiniz, var aylä için, var ana için, boba için, uşaklar için, kendim için. Var, dooru. Ölä. Var nicä demää ölä dä. İlham, вдохновение neredän çarpêrsınız ki yazmaa sıradakı bizim yaşamakta, açan günnär hızlı-hızlı giderlär, her erdä iş var. Taa yaradıcılıınıza da hem temaları, hem ölä ani sizin içinizi açıklasın, hem ölä ani insan, angısı sesleyecek, o da nesä alsın kendisinä bu türküdän. Ne annam bulêrsınız? İlham verer bana Allah, ayozlar, bana, benim aylem, eşim, uşaklarım, dostlarım, benim duhovniyim bana ilham verer, çok sever. Kimär sölä olêr momentlär, ani te sän deersin, biz annamêêrız kimär çok işlär. A o ölä sana söleer bir laf, Allahtan, bak, deyni ayozluklan adam kullanêr, руководствоваться deyecez. Da söleer sana iki laf, da sän annêêrsın, ani te naşba lääzım, te moment, da gider işlär bir taa nicä lääzım gitsin. Siz acaba ne içinizdä yaşêêrsınız? Ne soy duyguları, açan türkü yazıldı, bitti, sevdiniz, nicä tekst oldu, muzıka da, aranjirovşçiklän dä, aranjirovkaylan da bir erdä ii çıktı. Ne içinizdä yaşêêrsınız? Sevinmeliklän bir taa. Sevinerim ona. Onu sän sorma. Dooru, dooru. Sevinerim. Bu işä bän sevinerim. Bak, genä olmêêr, kendi kendindän olmêêr bişeycik. Allahtan izin lääzım olsun öncä. O varkana, sora o hepsi yavaş-yavaş olêr kendi sırasından. En zor geler teksti mi yazmaa, muzıkayı mı, osa da adım bulmaa bu teksta? Çünkü bilerim, ani çoyu artistlerin, kiminnän lafettik, en ilk yazêr kim muzıkayı, kim lafları. Kimdä olêr başka türlü, kim lafları yazêr, sora muzıkayı. Ama te adı bir laflan, iki laflan adlamaa, bu taa zor geler. Sizdä nicä oldu bu türküdä? Türkünün adını koymaa mı? Da. Te türkünün adı bendä herkez problemaydı. A te bu serli bän dedim, hay olsun bu serli «Полёт». Коротко и ясно. Kısadan hem dä annaşılsın. Şindi aldıynan acaba sizin yaradıcılık, uçmak plannarınız, ileriyä dooru ne soy temaları taa düşünersiniz yaradıcılıınızda açmaa, osa taa bişeycik mi yok? Пока bişey, büünkü gündä bölä bişey yok. Te oldu, oldu. И слава Богу. Sabaa ne olacek, bakacez. Ama var umudum, ani bu bir yılın içindä hep nesä yazdınız. Siz bunsuz yok nicä yaşayasınız artık. Uşaklara bu bir yılın içindä. Uşaklara. Ne yazdınız? Yazdım, te bir-iki uşaa yazdım, kendi uşaklarıma yazdım bişey. Sora var benim uçeniţam, ona yazdım bir türkü. A ölä, ani derindän bu zanaatlan olmadı vakıt da, bän iş, uçoba, şindi serbest uçobadan, şindi bir parça vakıt beki taa çok kuvet kalacek bu işlerä, zanaata. Uşaklara ne soy türkülär yazdınız, ne soy temaları kaldırdınız? Genä aylä, aylä, inan. Benim ayırı temam. Kim isteer, sora bän onnara yapêrım, ne isteerlär. Ne kadar yaradıcılık sizi insan olarak diiştirdi? Hem diiştirdi mi? Bilmeerim. Büün baş kuvedi yaşamaya, dinä, yaradıcılıa neredän alêrsınız? A, siz sorêrsınız, kuvet. Beni mi diiştirsin kimsey? Da. Aha. Kuvet alêrım, te söleyim, ilk sıra te Allahtan, ayozlara te danışêrım. Bana bir popaz var, bir ihtär popaz. O pek ihtärdı uje artık, şindi bilmeerim, yaşêêr mı, çoktan onun. Dedi bana, sän aarêêrsın dost diil dooru erdä, çocuum. Dedim, neçin? O deer, ayozları aara yukarda. Небожительлерlä danış. A burada bunnarlan olacek onnar da. Onun izindän, onun dualarınnan sana burada olacek dostun, kim sana lääzım. Onun için te söleyim, bän ilk sıra te danışêrım небожительлерä. İlk sıra Allaha, bana hem dä ayozlara, angellerä, arhangellerä. A sora da uje te, nicä, benim var aylem, var benim karım, var uşaklarım, var bir-iki dostum, büünkü gündä taa onnarlan da yapêrız işleri öteyä dooru. Siz Gagauziyanın türkücüsü. Ne kadar duumaa eriniz kendi kuvedini koyêr sizä ki yazmaa türküleri? Burada yaşamaa, burada yaratmaa, burada kulturayı zengin etmää. Дома и стены помогают. Onun için evdä var evdä. Evdä sän bir er, bir küçük bir raycaaz gibi bir erciizin var. Kendi yuvacıındaysın. Orada raatlanêrsın da, orada uygunnuk da seni, orada Allahlan taa kolay lafetmää, dua etmää. Dua da gidä taa kolay, herbir iş gidä taa kolay evdä. Bän önemliyim, ani bän burada duumuşum, именно ayırı te bu Gagauziyada. Şükür deerim Allaha. Bizdä burada büünkü gündä yaşamak taa pek islää, bakınca, ani te olêr sıkıntılar, olêr türlü-türlü политический momentlar, biz onnarı alêrız esaba, ama diil lääzım pek tä onda da durduralım fikirimizi. Şükür deerim Allaha, ani te yanında komşularda neler olêr. A bizdä burada büünkü gündä yaşamak taa pek islää. Даже diil islää, ama pek islää deyecäm. Onun için şükür Allaha bän deerim her kerä. Da deerim şükür Allaha, ani var ölä kolaylar taa büünkü gündä. Yaşamaa da, solumaa da, yazmaa türkü dä, çalmaa da onnarı insannara. Buluşmaa, gitmää bol-bola, nereyi isteersin. Şükür Allaha. Valeriy, var mı ölä duuma erinizdä, kendi küüyünüzdä bir er, neredä, bekim, sıra geldiynän lääzım ayırılmaa, yalnız olmaa, fikirlerini, bekim, erleştirmää deyni, yalnız kalêrsınız, bölä bir köşä var mı? Neresi o? Evdä. Ev. Evdä benim içerimdä kapanı. Da o gün bilä bän diilän dürtmää. Ne karı, ne uşaklar dürtmeerlär beni. Ama en ii, açan kimsey yok evdä. Tek kapanêrsın da yapêrsın kendi işini, одним словом. Şükürlemäk. Dua edecän mi, yazacan mı, yatıp da prosto uyuyacan mı, naşey yapacan, no sän bilersin, sän büün te bilä te lääzım geçirmää onu. Ne demäk, bir перезагрузка yapmaa. Aha, dooru. Bunu da sordum. Acaba kimä şükürlemäk laflarını söleyeceydiniz, ani büün becerersiniz lafları yazmaa, muzıka yazmaa, türkü çalmaa? Allaha. Allaha şükür. Zerä bizdä oldu bölä bir случай, bir insancık, akran bendän, paralelniy klasta şkolada üürenärdik, da o dedi: te sesleerim senin türkülerini dä, deerim, da büük iş, bän dä yazacam. Ölä hepsi te nicä kolay, простенько всё. Bän dä yazacam. Aldım, dedim dä, yazamadım, deer, olmêêr. Dedim, bän dä yazamadım şindiyä kadar, te şindi Allahtan ölä izin oldu da yazêrım. Bän dä almayım bu kendi üstümdän, te bän öläyim. Akıllıyım sendän ya da kimdänsä dä. O Allahtan ölä bir talant verildi bana. Allahın kuvedinnän bu işlär olêr. Ama kendi kendinä ölä olmêêr bu işlär. Тем более bu zanaatta nicä ruh, Allaha baalı işlär, ona yok nicä ölä просто так olsun. İki-üç laflan nesoy var nicä açıklayasınız türküyü «Полёт» bizim siiredicilerä deyni etiştirmää, ani te bu türkü bu maanada, onu var nicä sesleyäsiniz, onu var nicä uslanasınız, raatlanasınız. Bu türküylän isteerim adamaa hepsinä, büüklerä dä, küçüklerä dä, ani annamaa yaşarkana, taa diilkän geç, ani bu erdeki yaşamacık pek kısacık. Даже hem uzun yaşamak, 100 yıl yaşayan da adam, o da kısacık bakınca, o bir kıpım, te o naşı bizi bekleer, açan geçecez öbür etaba, öbür basamaa açan geçecez, öbürü bir taa diveçlik, bişey bir taa orada. Geeri kalmayacek, orada sade olacek ilerlik, nicä ilerlemäk, diveçlik. A burası kalacek sonuna. Onun için burada te yaşarkan lääzım максимально koymaa kuvet, ani diiştirmää canın kalitesini ii tarafa, Allaha uygun olsun. Valeriy, saa olasınız eni türkü için, saa olasınız, ani tanıtım yapêrsınız bizim kompaniyamızda, bizim programamızda. Sizä gözäl bir günü dileriz, başarılı günü. Saa olun. Hem mutlaka eni kompoziţiyalan herzaman sevä-sevä sizi kabledecez Eni gün programanın çerçevesindä. Çok saa olun. Bän dä isteerim danışarkan bizim siiredicilerä sölemää, ani ko bu türkü, eni türkü «Полёт», angısını Valeriy bizä büün adadı hem dä baaşladı, olsun ölä bir kıpım yaşamanızda, angısı yardım edecek kabletmää dini, umudu hem dä mutlaka büünkü gündä ilerletmää yaşamamızı, ama unutmamaa taa uçarkan havada tutmaa aklımızda, ani var taa gözäl erlär, var taa uzun yol herbir insanın yaşamasında. Musaafirimizi geçireriz, programamız da ilerleer.